już kolejna edycja Dnia Dziecka Białoborskiego, naszego Dnia Dziecka. Robimy to już od kilku lat na plaży, tutaj na naszym ośrodku wypoczynkowym. Ta impreza cieszy się, jak widać, dużym zainteresowaniem i dzieci, i ich rodziców, tak więc staramy się, żeby co roku były ciekawe atrakcje przewidziane dla najmłodszych. W większości te wszystkie atrakcje są darmowe. W tym roku mamy i kucyki, mamy i dmuchane zamki, mamy gry i animacje, mamy kręconego ziemniaka, lody, samochodziki.